txwv tuaj qab twg ces hu ua Looj no na. Lub tam sim puab hu ces muab hu ua Nruag no. Kuv tsis paub nab, kuv yuav kev rau kuv, kuv tseg kuv tej tub tej nyuag, tseg kuv nam kuv txiv puab nyob na. Kuv tso puab tej nyuag, Nqhis tag li ces nyias npais npais, nws maiv me me nyias maiv nyias nws lub mus. Tsis muaj me nyob ntawm tsev ces txawm nws mus twg los nws txhob seev seev tus me na. Tsis quaj quaj, yus twb xaav los ntau ntau ko los yus tseem mus ua lawv cov nam kev cai os, ces kuj kag lo lus twg li tsis quaj quaj os. Yus twb yog tsis paub xaav, twb tus ruam ruam tsis paub xaav, yus twb paub paub xaav ko lawm, yus tseem ua li hab los tsis quaj. Kuv hlub caj hlub tuag kuv tus tub tus nyab, kuv li tso mus ua dlaag ua zug los mus ua tsuag los qhov zoo no los mus tsi los qhov zoo tseem tso kev txom nyem. Tub kuv ob tug tub no luj li mam tsuas paab kuv es kuv tus seb tom qaab kuv tus tub puas muaj ib txug moo yuav los ib tug nyab yog lug hlub kuv, kuv ob tug nyuag xwb. Kuv ces yog tus txiv yawm hauv tsev, ho ob tug no ces yog ob tug tub xeeb ntxwv, ho pem no ces yog tus pug. Cuag kws hov tim naj nub nyis no, tim ob tug nyuas no kuv yuav txom nyem ua li caag, qhov hlub ces yog yus hlub tshaaj plawg tab mas yus hlub los tsis cuag li kws nam hab txiv tsuav ntshaav qos zog. Zag no ces has rua tsoom teb tsoom chaw, ib tsoom laj pej xeem, cov tub cov nyab, zag no txwj nub no rov tog, yuav raws yuav moog ua dlaag ua zug, faim xaam rua puas thoob thoob, xaam rua puas thawm thawm, ua qhov twg los ua rua puas tsim txaj rau nqe, tsis txhob moog nqug luag teg, tsis txhob moog dleev maab dleev suav, dleev vaaj tsaab li xeem, yuav ua puag rua ib cuab kwv tij, yuav ua puag kev neej kev tsaav, yuav ua rua tej tub tej nyuag yuav ua tau kev txuj kev ntsuag caj. Mas zag no kuv ua txiv yawm ces kuv has le no, txwj nub no rov tog, peb cov puj nyaab Moob los yog cov hluas tub Moob yuav moog ua dlaag ua zug mas faim tsawb phaim, faim thwm hiam zoo, saib qhov twg yuav tsim txaj rau nqe no ces le moog, ho tsis tsim txaj tsis rau nqe ces tsis txhob moog lawm. Zag no ces ua neej zoo zoo tsis txhob sib nrauj sib tso li ob tug ces peb cov laug quaj quaj tsis taug peb taub mob taag os. Ces kuv yog tus nam, kuv tso kuv tus tub tus nyab moog nrhav lub nyaj txag cov lug yoos no puas, kuv tus nyab ca le moog ua los ib qho kev cai sem zag cov lug tso kev poob poob sab rau kuv tus tub, nub no ces kuv tus nyab tseem qheeb yau tso, ca le muab tso lawm ces ob tug nyuag txom txom nyem no rua kuv ua nam tu xwb, kuv has no rua lub teb lub chaw suav dlawg leej twg yuav moog nrhav lub nyaj lub txaj cov lug yoos los moog puas qhov tsim txaj rau nqe, tsis txhob raug kev txom nyem ib yaam li kuv no na. Kuv has li xwb os. Qhov ces kuv ua txiv ces kuv has li no, ntawm kuv has tas yog hauv paug hauv ntsis rua ntawm kws, li zog ntawm kws tus tub tus nyab tau sib tso ces, vim yog yug ua lub neej hoam keem hab yug ho tej tub tej nyuag los tas ob xyoos no tej qoob tej loo los ua tsawg ua ntau kuv los tsawg xwb, ua qhov twg los cuag li kws paab nyab laj khwv xwb, ua taag los theem mab sua taag xwb tso dlaab tsi li mam txav txim sab tas yuav moog ua dlaag ua zug ntaus dlaag ntaus zug no kuas tej nyab los tsis tsim txaj tsis rau nqe nwg ho moog ua dlaag ua zug cuag li kws ho moog ntxag tau ncuav lawm, cuag li kws txug naj nub nyim no ob nam txiv ob tug tub tug nyab no ces moog los ib xyoos ntau, los ib xyoos xya yim lub hlis, ces tus nyab ca le ntxeev saj tus nyab cia li mus ntxag tau ib tug puab yib lawm. Cuag li kws hnub no peb hu ib cuab kwv tij sawv dlawg ntawm kws tug kws hluas ncuav ntawd ces tus hluas puab yib ces peb muab nplua tau 10 cawj. Ho ntawm tus nyab ces peb ho muab coj rov qaab lug txug huv tsev ces nwg ho, peb tso txug kev rua nwg 12 txug kev rua nwg xaav, nwg xaav taag los nwg haj tseem yuav muab, tseem xaav muab tus tub tso hab. Cuag li kws peb taab kev txwj neeg laug coj lug zoo sab zoo ntsws, cuag li kws nwg kuj zoo sab tso tus tub lossis peb kuj ua nam ua txiv ces peb kuj zoo sab tso nwg hab. Cuag li kws kuv ua nam ua txiv ces kuv has li, has tag nrho rua ib tsoom has tas cov tub cov nyab sawv dlawg yuav moog ua dlaag ua zug qhov twg los xaav taag li mam moog. Cuag li kws moog los faim tsim txaj rau nqe, has tas qhov ntawm tug yawg ces yog ib tug yawg txuj kev hlub ces nyob dleb dleb, ib tug puj ces txuj kev hlub ces nyob ze ze li. Ces has tag nrho rua ib tsoom tub tsoom nyab, tom qaab no leej twg yuav moog ua zug rua Nyab Laj teb chaws ces sawv dlawg lub sab lawm ruaj qos nreeg, tsi xob moog ua qeeg ua yig, tsi xob moog ua dog ua dig, ib tsam ces ho li kws kuv tug nyab ntawm no lawm. Ua tais na. Tsis txeev ngas hauv na. Ntaus los koj tsis paub ntaus. Paub lawm mas tom tsis ntaus tiag. Ntaus zoj los. Ntaus kiag. Ntaus kiag, ntaus kiag. Đưa tay sang đây một cái đã, nếu thằng nào ôm lấy xuống đó thì Ntaus kiag. Đừng tranh nhá. Ntaus los tsis paub ntaus. Ntaus na, tsis quaj na, zaum ne. Tsis quaj rau koj. Ntaus kiag. Ntaus kiag. Ntaus kiag. Koj xav tias tiam Mexican mloog loj puas yog? Ntaus tiag. Ua ntaus puas tau phooj ywg, los puas tau, ib tsam tau seb. Ntaus kiag. Ntaus kiag, zoo siab. Tag nub qau tau, kuv lub ncas puas yog? Ntaus kiag. Ntaus kiag, ntaus kiag. Ntaus kiag. Koj lub ncas koj.